Laite nambat 106. Israel-te khialhna le Pasian hoihna. Tang khatna. Topa phat un. Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kipin kho tawntung hi. Tang nihna. Topa nasepna lianpite kua in genkhia thei in, ama phatna khempeuh lakkhia thei ding ahi hiam? Tang thumna. Thutang a zui a tawntunga thuman a gamta mite in Topa mite in mi nuamsa ahi hi. Tang li pan tang nga. Topa aw, nangma teel mite daupaina ka muh theih nadingin, ka muh theih nading nangma minamte kipakna sungah ka lungdam theih nading, nangma luahte tawh ka minthan khop theih nadingin na mihingte tungah maipha hong lak ciangin, maipha na lah ciangin kei hong phawk inla, amaute na hotkhiat ciangin kei hong huh in. Tang gukna. Ka pate uh le kote ka khial khin uh hi. Mawhna ka bawl khin uh a, ka gitloh gamtat khin uh hi. Tang sagihna. Ka pate un Egypt gamah a om lai-un nangma nasepna lamdangte ngaihsun lo uh hi. Nangma itna kip a tampite phawk lo uh a, San Tuipi ah Sangpenpa hong lehdo uh hi. Tang giatna. Ahi zongin nangmah in a lian mahmah ama vangliatna a kitheihsak nadingin amau min na ngaihsutna in amaute na honkhia hi. Tang kuana. Amah in San Tuipi thu hilh a, tua tuipi kang hi. Amah in gamlak kantan bangin tuithuk kantanin amaute paipih hi. Tang 10na. Tua ahih ciangin amah in galte khut sung panin amaute hon a, a langpangte vangliatna panin amaute khahkhia hi. Tang 11na. Tui in amau langte tuam mang a, amaute a suakta khat zong om lo uh hi. Tang 12na. Tua ahih ciangin amaute in ama thu um uh a, amah phatna sa uh hi. Tang 13na. Ahi hangin amaute in ama nasepte mangngilh pah uh a, ama thugen ding ngak loin gamta pah uh hi. Tang 14na. Ahi hangin amaute in gamlakah deih luat mahmahna nei uh a, sehnel gam sungah Pasian ze-et uh hi. Tang 15na. Amah in amaute nget pen pia a, ahi hangin amaute sungah siatna tungsak hi. Tang 16na. Giahphual ah mite in Moses le Topa mi siangtho Aaron a hazat uh ciangin, tang 17na, lei kihongin Dathan vuk lum a, Abiram pawlte vukcip hi. Tang 18na. Amaute sungah mei hong piangkhia a, meikuang in migilote kangtung hi. Tang 19na. Amaute in Herod gam sungah bawngno khat bawl uh a, a kisung tua milim bia uh hi. Tang 20na. Amaute in Pasian minthanna pen lopa a ne bawngtal lim tawh khekna uh hi. Tang 21, 22. Amaute in Egypt gam sunga na lianpite, a bawl Ham gam sungah na lamdangte le San Tuipi ah a kihtak huainate a bawl amau Honpa Pasian mangngilh uh hi. Tang 23na, tua ahih ciangin amaute a susia dingin a hehna piangin a heikhiat dingin ama mai-ah a teelpa Moses ding hi kei leh amaute ka susia ding hi, amah in ci hi. Tang 24na, amaute in gamnuam simmawh uh a, ama thuciamna um lo uh hi. Tang 25na, amaute a puanbuk sung uh ah phun uh a, Topa thu ngai lo uh hi. Tang 26na, tang 26 pan 27. Tua ahih ciangin amah in a khut lamto-in gam sungah amaute phutsak a, leitung gam khempeuh minamte lakah amau suan le khakte a thehthang ding kiciam hi. Tang 28na, tua ciangin amaute in Peor mual-a Baal pasian beel uh a, nuntakna a nei lote tungah biakna kipiate a ne uh hi. Tang 29na, amau gamtatna tawh Pasian heh nadingin piangsak uh a, amaute lakah pulnatna hong tung hi. Tang 30na, tua ciangin Phinehas dingin hong palai a, pulnatna hong dai hi. Tang 31na, tua thu pen a khangin amau thumanna in kiciamteh tawntung hi. Tang 32 pan 33. Amaute in Meribah tuiphul ah amah sinsosak uh a, Pasian kha langpan uh hi. Thakhat, thakhat a kam, thakhat a kam khauh a pau kha, kam khauh a pau kha Moses in amaute huhau in siatna ngah lawh hi. Tang 34na, Topa in amaute a thupiak bangin amaute in tua mite that lo uh hi. Tang 35na, minam dangte tawh kihelin amau gamtat bang a gamta dingin kisin uh hi. Tang 36na, amau a dingin thangza ahi amau milimte na seppih uh hi. Tang 38na, amaute in a tapate uh le a tanute uh dawi biakna in nei uh hi. Tang 38, amaute in Kanaan gam milimte a biakna un mawhna nei lo a tanute uh le a tapate uh that uh hi. Hih mi thahna hangin gam sung a nin a suak hi. Tang 39na, tua ahih ciangin amau sepna tawh amaute a nin suak uh a, amau gamtatnate tawh palngulhna a bawl uh hi. Tang 40na, tua ciangin amau mite tungah Topa hehna hong kikuang tawh a, amah in amau luah minamte a kih hi. Tang 41na, amau a mudah minamte in a uk theih nadingin tua minamte khut sungah amaute a pia hi. Tang 42na, a galte un amaute nenniam uh a, amau khut nuai-ah koih uh hi. Tang 43na, amah in amaute tamveipi honkhia hi. Ahi hangin amaute in lehdona lungsim vom uh a, amau mawhna hangin amaute kiniam koih hi. Tang 44na, tua bang ahi ta zongin Amah in amaute kikona a zak ciangin amaute cihmawhna a don hi. Tang 45na. Amaute ading a ngaihsutna in ama thuciamna a phawk a, ama itna kip lianpi tawh kizui-in a kolsak hi. Tang 46na. Amaute ama mi khempeuhte in a khasiatpih zah dong dingin amah in ama tungah a piangsak hi. Tang 47na. Topa kote Pasian aw, kote hong hon inla, nangma minthan min siangtho, nangmah min siangtho kong phat theih nading uh leh nangma tungah lungdamna kong koh theih nadingun minamte lak panin kote hong kaikhawm kik in. Tang 48na. Topa Israel Pasian in a tawntung a kipan a tawntung dongin thupha ngah ta hen. Mi khempeuh in Amen ci ta hen. Topa phat un. Late nambat 106, tang 1 pan 48. Ama itna kip in kho tawntung hi. Hih Late in Israel-te lakah a piang pahpah lampialna le Pasian donlohnate phawkkiksak hi. Late gelhpa in a mawhnate uh, a thuman lohnate uh pulaksakin a kisikkik mite kiangah a bucing gupkhiatna le thuphate tawh Pasian hong hawhkik nadingin thu ngen hi. Pasian mite in mimal ahi a, mibup ahi zongin i thuman lohnate Pasian tungah thumin kisam hi, thum ding kisam hi. I thanemnate kiphawkin kisikkik leng kha khanlawhna le kipuahphat kikna hong piang ding hi. Pawlpi sagihte ading Khrist thuhilhnate, laimai hilhcianna sau, laimai 2118 simin. Late nambat 106, tang 15na. Amaute sungah siatna tungsak hi. Pasian deihna tawh a kituak lopi khat i deih khak ding, i nung deih khak ding kidop buai mahmah hi. Eite deihna mah i cih tentan ciangin Pasian in ei thu in hong kalsuan tawmsak hi. Tua pen eite a dingin supna le siatna hi thei hi. Ama deihna tawh a kituak lo nuntak nading zonna, a siangtho lo ki-it kingaihna, leitung noptatnate, Pasian theih lo mite tawh kipawlkhop ding phamawh sak lohnate a, tuate in a tawpna ah siatna vive tawh kizom hi. Piancil a lian 13, a neu 12 pan 13, 19. Hosea a lian 13, a neu 11. Late nambat 106, tang 37na. A tapate uh dawi biakna in nei uh hi. Thuciam Lui hun a milim biakna khempeuh in dawi tawh kipawlna vive hi a, biakna maan lo khempeuh ah dawi i vangliatna kilang khia den hi. Milim biakna hilhcianna sau, laimai 4 le 37 simin. Khatna, thu um mite in leitung tawh kipawlin geina hoih lote zang kha leng, eite pen dawi vangliatna sunga a ki-ap i suak pah hi. Korin masa a lian 10, a neu 19 pan 22, Efesa a lian 2, a neu 2, hih cianna tum simin. Nihna, pawlpi pawlkhat ah leitung hoih lohnate in a tate uh zolin laibu hoih lote simin, lawm hoih lote a tate uh tawh kithuahsaknate in theih loh kala dawi bia suaksak hi.